Массаьрга а мера салам-маршалла ду. Вай хӀинца Ломаз-Юьртахь ду. Ши кешнашкахь ахкаш деш карийна хӀуманаш ю аьлла юха а даьхкина хьийзаш ду хӀара. Къаьхьа де ду хӀокхара хӀара, хатта гайтий ас шуна. Цхьа хууш ботеш хьаэцна хилла ас. Ши ког лелабарара суна базбина даш санна хӀокху латто тӀелетта. ХӀинца вайна хьагуш ерг ахкаш дина меттиг ю. Дерг доцург Султана иза дуьйцийта дукха хьакхаьчна дуккха хан яц вайна. 11 даьлла хан ю. ХӀинца вайша кхаьчча меттиг йийца. Братский, Ломаз-Юрт ю кхара. Кхузахь стохка эхкана. Аланский кешнаш ду, аланаш. Вай дай боху шер ю кху меттиг кхузахь. ХӀинца уьш кхузахь хилар билгал муха даьлла? И некъ хӀара газ юьллучун хьалхе дуьйна аьлча, и кегий курганаш хилла, и меттиг хӀара билгал яьккхина лоруш яра, и газ турба йиллачу хенахь, бирхи, новкъа дӀадаха дезаш ду кху законехь. ХӀаъ. Раскопкаш еш, кхуза талламаш бан археологаш кхайкхина, кхуза Москвара, Осетера, Дагестанера дукха археологаш йоккха экспедици, кхуза Волгоградера, Ростовера дукха вовшах тоьхна. Ма махка уггар цхьа яккхий хилла юьту раскопкаш яра, 170 катакомб ю цара кхуза эхканиг. Цу чохь цхьацца шиша кхоккха нислуш. Цхьа 200, 300, 300 герга стаг ву, кху чохь хьалаэхна. Иза вайн дозан тӀехь хӀинца, хӀинцалера дозан, ша хӀара цхьа могильник, цхьа каш дӀадоьдуш, иштта дӀадийхьа долуш, Осети дозан тӀе кхушара дӀа белхаш дира цара, продолжить еш. Вал, цхьа могильник ю, ем цу хенахь, и дозанаш хилла ма ца хиллий, цхьа кешнаш. Иштта, и хьал ду кхузахь дика, кхуза талламаш бина цара. Стохка кхушара жамӀ деш статья араяьккхина цара, кхуза бина болу белхаш, тӀаккха кхуза дӀабоьхкина болу нах, вайн предгорье олу, лаьмнаш хьалха чуьйхьара, нохчийн аре. Цигара, оцу Мартан чуй, Сиржойл, хуьлийла меттигаш, вайн равнина, чеченский равнина олуш, цигара хьабаьхкина бу боху цо уьш кхуза. Дуьххьара 15-хи бӀешераш юкъахь кхуза хьаигӀна нах бу боху цо уьш, вай хӀинца лелош долу терахьаца. Кхузара, цо кхуза кхавали массайтта шарахь, Ласосырский могильник олуш ю кхин Дагестанехь, цигахь, Дагестанехь дукха белхаш дина цо. Кхузара гӀойхи ду олу цунах, сулакки, Теркан юкъахь йолу и аренашка дӀабахана боху цо дуьххьара кхузара нах вай. Кхузара цига бахана, цигара Дербенте кхаччалц и хурданий лаьмнашна юкъахь меттиг, и аренаш, оха наха хьалаьцна хилла боху цо уьш, вайн нохчий чуьйхьара хьабаьхкина, кхуза баьхкина боху, оцу Малашевсега вал бина кхузара, и Терканий, гӀойхиний, сулакканий юкъе, цигара, и Дербенте кхаччалц иштта Россия дӀасаеана охьахиъна. Юха хӀинца 8-ло, 9-ло, 10-ло бӀешераш юкъахь салтомаицкая культура олуш ю кхин, Дон, и юг Украины меттигаш. Цигахь и Мудрак бохуш ву кхин, институт языкознания РАН ведущий специалист волуш. Цо боху цигахь йина йолу и цхьа хьалхе совет Ӏе долуш, хӀинца карийна цхьа яздина хӀуманаш долуш, пхьегӀаш, тӀулгаш, цхьа хӀуманаш карийна цигахь. Царна гочдеш цу юкъахь дукха нохчийн дешнаш карийна цунна. Масала, да, кхабан тӀехь яздина налх олу, яздина хуьлу, говр юьриг сурт дилан, алаш аьлла яздина ду юкъа, цхьа говр сурт дилан, хӀара дин зоьртал бу аьлла яздина, иштта цхьа кхин дукха дукхаш цу тӀехь. Нохчийн маттахь дешнаш ду. Иза рунический, тюркский руны олуш цхьа шрифт букваш ду, цаьрца яздина ду, арамейский букваш олуш, цаьрца яздина ду. И йозанаш кхуза лелош хилар юха цо хӀун боху, и налх аьлла, и хӀума, и пхьегӀаш тӀе яздина хилар боху цо цу хенахь, хӀинца Европе хилла, кхечахь хилар, и язъян езаш хууш нах чӀогӀа кӀезиг хилла, наггахь ме воцуш. А цу заманахь боху цо, хьажанаш боху, и нохчийнашна юкъахь зударий тӀехь даьржина хилла царна юкъахь боху, язъян езаш хилар, и зударша шайн пхьегӀаш тӀехь миччахь хӀун язъеш хилча. Иштта хьал ду кхин. Кхиар ду кхин. Къам кхиъна хилар ду кхин. Кхиъна. Цивилизаци лакхара хилар, хӀа. Уже дуьххьара бӀешерашкахь, вайн Нохчийчуьра иштта хьаболуш, къам совдолуш, шорлуш, иштта цига кхаччалц дӀабахана уьш, цигахь Европе, Англи, Африке, Испани, массанхьа дӀасакхаьчна бу уьш, аланаш вайн бахара. ХӀинца чул башха цхьа метта совцуш хилча, тӀера бац кху цу хенахь. ХӀинца бу-кх уьш иштта дӀасабахана. ХӀинца ма боху, шина тӀамо баржина. Дуьне рицкъ эцна дӀабахана ахь ма боху, Франци, Англи, Норвеги, Швеци, Австри къахь де ду-кх. Цхьа кешниг кешта ара мегар ду, цхьа кешнаш ду-кх уьш. Ну, хӀинца хӀоттийна доза ду, кхин дехьа догӀу хӀоттийнарг цу хенахь доза хилла дац иза. ХӀинца оккхучу хенахь, кхуза сехьарнаш хӀума хилла гӀолехь йиссаний, пхье хуьлура, цигахь йоьхний, яхкеллий, юха цхьа мела къен болуш нах бу, цу дозанна тӀехь нисбелларш хан. КӀезго хӀума йолуш цхьаьна. Дукха хӀума, хӀума йиссара, чӀогӀа хилар, и сохранность хӀума кху вайн сехьа дозанна тӀехь гӀолехь хилар. Башхалла хӀун ду аьлла хета хьуна цуьнан? Шаьш тӀекхуьуш бац уьш. Бац? Иза цхьа могильник ю, эцци каналал дехьа, некъал дехьа, постал дехьа хилар доху цуьнан дозанна тӀехь. Ша йист хила меги, къениш бо, тӀехь бо, широгӀаниш бо. Ну, ханна а цхьаъ ю, рем. Кхузахь дика йиснах. Лац доьзна хила там бу. Лац доьзна хила меги, цигахь и канал долуш, туннел леттан. Я ша. И цхьа бахьана ду хьуна цунна. ХӀорш-м, хӀара кешнаш-м, и курганаш-м иштта дӀа ма ю хӀорш. Ю, 2-3 километр иштта яхал ю хӀара. Шоралла километр мел кӀезга хир йолуш ю хӀара, цара и гази бирх дӀаяхьарна. Белгал яьккхина, дехьа-сехьа по 25 метр, 50 метр шуьйра и ас ю хӀара хьалаяьхнарг. Важа ерриг дӀа ах ницкъ кхочур бац. Цхьа сенгара йохуш вара ас. Дела дика генара схьайохара. Иза турба охьайигна меттиг бу, хӀинца и цхьа и латтанаш гонаш лаьтта меттиг яц. Цига лахара дуьйна иштта ша кешнийн цара эхканиг, и цигара иштта хьаден. И кешнаш гойна иштта цхьацца перепадаш йолуш, и можа латта, и дийна меттигаш цига дӀадууш, но ах кхузара метта ца эхкана, и турба новкъа хир дерш, турба йига еш йолуш ернаш. Лоха ца дайта. ХӀинца хьалла йолуш и турба чу юьйш. Кран ю бобеш. И хьалланаг хӀун доза ду вай? Ириш доза ду, Моздокский район. Уже хьаделла-кх, цигара деллай? Цигара хӀара вай пост ю, хӀара жим де, хӀири пост ю.